Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕнусон мелоди у поэзи. Зӕрдӕйы тӕгтӕ агайӕг, адӕймаджы зондахаст ивӕг ӕмӕ ӕнкъарӕнтыл ӕлдариуӕггӕнӕг тых. Ӕппӕт уыцы ӕууӕлтӕй хайджын у аив литературӕ. Уӕдӕ ӕцӕгӕйдӕр, цавӕр магион хъару ис литературӕйӕн, куыд ахады удыл, куыд бӕтты адӕмы ӕмӕ куыд ӕргом кӕны курдиат, уыдӕттыл ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисаг фарстытыл дзурдзыстӕм нӕ ног проект Цырӕгъты. Уӕ размӕ уын ӕй хӕссы телеканал Осетия-Ирыстон нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы ӕххуысӕй. Ацы студийы мах ӕмбӕлдзыстӕм Ирыстоны фысджытимӕ ӕмӕ дзурдзыстӕм литературӕйы зындгонддӕр ӕмӕ аивдӕр уацмыстыл, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта ӕмӕ сын сӕ миддуне чи схъӕздыг кодта, уыдоныл. Нӕ программӕйы ма дзурдзыстӕм аив литературӕйы ахсджиаг хабӕрттыл дӕр, сымахӕн, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цымыдисаг чи уыдзысты, уыдоныл. Уӕдӕ ссудзӕм нӕ фыццаг программӕйы цырагъ. Фӕндид нӕ, цӕмӕй йӕ арт канд не студийы нӕ, фӕлӕ ма уӕ зӕрдӕты дӕр ма ахуысса. Фыссӕг раст Амыранау ӕмӕ Данкойау йӕ армы хӕссы йӕ тыбар-тыбургӕнӕг зӕрдӕ ӕмӕ дзы алфамблӕйттӕ рухс кӕны. Нӕ фыццаг уазӕг у фыссӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хуыгаты Сергей. Сергей, ӕгас цу. Царды ныхасгӕнӕг уӕд. Сергей, фыццаг мӕм ахӕм фарста уыдзӕнис дӕумӕ. Поэзи ӕмӕ литературӕйы фыццаджыдӕр дӕ къахдзӕфтӕ цӕмӕй райдыдтой? Раджы уыди, тынг раджы уыди. Ӕмӕ ме фсымӕр ахуыр кодта Чъребайы, уӕд Сталинир хуынди хӕсты размӕ, Цхинвал. Махуыр кодта педтехникумы ӕмӕ уарзта поэзи, суангӕй зӕронды бонмӕ дӕр уарзта, стӕй ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста йӕхӕдӕг. Ӕмӕ иу ӕрбахаста чингуытӕ Чъребайӕ нӕхимӕ, мах уӕлӕ хохы цардыстӕм тынг дард ран, хохы цъуппыл, Цъон хуынди нӕ бынат, нӕ цӕрӕн бынат. Ӕмӕ йӕ уым федтон фыццаг хатт. Пӕты раздӕр цы чиныг бакастӕн, уыди Дзугаты Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ бындгонд хуры тын. Ӕфсымӕры ӕндӕвдадӕй, стӕй чи кӕй хаста чингуытӕ, уыдон кӕсын сахуыр дӕн. Скъола нӕма цыдтӕн, афтӕмӕй кӕсын базыдтон. Ӕмӕ сӕ кастӕн ӕмӕ афтӕмӕй нӕ базыдтон, куыд куыд хӕйрӕджы хай куыд фӕдӕн. Царды цыдӕр фӕзынд вӕййы, ӕмӕ лӕджы йӕ фӕдыл акӕны. Дӕ темӕты фылдӕр Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинады тыххӕй дзурыс, де мдзӕвгӕты, дӕ сфӕлдыстады. Уый цӕмӕ гӕсгӕ у афтӕ? Фыдыбӕсты темӕ уый стыр темӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Суанг уарзон, уарзондзинад кӕй хонӕм, уырдӕм хауы, чи зоны мӕ. Уымӕн ӕмӕ уый стыр темӕ у. Фыдыбӕсты темӕ лӕг, лӕг фыссӕг куы уа, цыфӕнды зон фыссӕг уа, хорз фыссӕг уа, ӕвзӕр, уӕддӕр Фыдыбӕсты темӕйӕ искуыдӕм ахизӕн нӕй, фӕнда нӕ фӕнда. Ӕнӕмӕнгӕй уыдон кӕрӕдзийыл баст сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, ды аив, аив ады риссын мӕ уарзын. Уыдон кӕрӕдзийыл афтӕ баст сты, алы ран дӕр бӕцгӕн зарыны хъуыддаджы дӕр суанг мӕнӕ ӕмдзӕвгӕй дӕр, прозӕй дӕр. Куы нӕ фӕриссай, куы нӕ фӕриссай, уӕд уӕд нӕ уӕд никӕмӕ бахъаздзӕни дӕ дӕ фыст. Ӕмдзӕвгӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг зарӕг уа, зарӕг уа. Дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы ныры дуджы литературӕ ӕмӕ поэзийы? Нӕ литературӕ цы зынг хӕссыны хӕсыли, уый куы хӕссит адӕмы хсӕнмӕ, ууыл стыр хӕси, литературӕйы стыр хӕси, тынг стыр хӕсыли. Уый адӕмы хъуамӕ ма уадза, ма сӕ уадза здӕхын иуырдӕм, цы дзӕбӕх фӕндагыл лӕуд хъуамӕ уой, уымӕй сӕ хъуамӕ иуварс здӕхын ма уадза. Литературӕ уый стыр хӕс, литературӕ вӕрди, ӕмӕ хъуамӕ уыцы хъуыддаг кӕна. Мӕ цӕмӕй уыцы хъуыддаг кӕна, уый тыххӕй та хъуамӕ литературӕ ӕцӕг литературӕ. Алы алы афыстымӕ, алы къӕдзмӕдзы уыдон фыстытӕ, уыдон литературӕ не сты. Литературӕйы хъуамӕ бавӕра фыссӕг йӕ уд, йӕ сыгъдӕг уд, йӕ фӕллад уд, цӕмӕй йын адӕммӕ фехъуса уый тыххӕй. Кӕннод ницы рауайдзӕни. Ныртӕккӕ се ппӕт дӕр дзурынц, ома нӕ республикӕйы фысджыты рӕнхъытӕ бамынӕг сты. Ӕмӕ уый та цӕимӕ баст у? Адӕм, адӕмы зӕрдӕты рисгӕ кӕй нал кӕнынц, ӕви адӕм цы зӕгъой, уый сын нӕй? Кӕс-ма, уый хъуыддаг афтӕ у мӕ рӕстӕджы уылӕн чи у, рӕстӕджы уылӕн ахӕм ӕнаккаг уылӕн ӕрхаста. Ӕрмӕст ӕхцайы кой йеддӕмӕ кӕм ницы и, уыцы дуджы ницӕмӕй ницы рауайдзӕни. Йе ма хӕдӕг хъуыды кӕнут, Мӕнӕ мах дуг сарӕзтой, мах дугӕй схуыдтой, уымӕн ӕмӕ мах дугӕд нӕргӕ кодта уыцы дуг, советон дуг райдыдта ӕмӕ нӕ фысджытӕ, нӕ хетмардзӕ фысджытӕ чи сты, уыдон иуӕй фиат фӕзындысты, уымӕн ӕмӕ сӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг ракодта. Рӕстӕг ахӕм уыд, мӕ лӕгмӕ цыди фыссын, лӕджы зӕрдӕ рухс кодта мӕ лӕгмӕ, зӕрдӕ рухс кӕнӕм, фыссын цӕуӕм, зарын цӕуӕм, кафын цӕуӕм. Ныр рӕстӕг у ӕнуд рӕстӕг, ӕнуд. Ӕрмӕстдӕр фехъусына, пенсимӕ бафтыдтой, пенсимӕ нӕ бафтыдтой, ӕндӕр ницы. Стыр арӕзтад нӕй, стыр фӕдис нӕй, цины фӕдис нӕй, никуыдӕм, лӕг ницӕуыл тырны, лӕг ницӕуыл цин кӕны. Фӕсивӕды рухсмӕ, рухсыл бафтауа, ахӕм рӕстӕг нӕу. Сергей, мах ма нӕхимӕ уӕд ахӕм хӕс райстам ӕмӕ дын дӕ ӕмдзӕвгӕ ныртӕккӕ бакӕсдзӕнис ирон театры артист Уаниаты Валерий. Валерий табуафси, ныхасы бар дӕуӕн. Цӕр, мӕ Ир, дӕ фыдгулты фыддӕрадӕн, Фестӕвд уыдон аныхъхъуыр дӕ цӕссыг, Сис дӕ саутӕ, бафӕразын дӕ рады, Зонынӕй дӕ рыстзӕрдӕ нӕ хӕссы. Де знӕгтимӕ уӕд йӕ дзырддаг де знагӕн, Уӕд ӕнӕзнаг дуне дӕр нӕма уыд. Фӕлӕ знагыл ӕлгъ куы кӕнай де лгъагӕй, Де знагӕн дӕр ахӕм знаг ма уыд. Тонынц дын фӕйнӕрдыгӕй дӕ арӕнтӕ, Кӕд фӕуиккой афтӕ нӕу фӕрстӕ тынд, Чи дын арц ныссӕрста дӕ арӕнтӕм, Чи дӕм хъавы гадзайау фӕстӕты. Дунейыл мын иунӕг дзуарау иунӕг дӕ, Уӕд дӕ сахъ цӕдисонтӕ кӕм сты, Туг хъӕдгӕмттӕй чи фӕцыди ингӕнмӕ, Уыдон дыл хӕрзаудӕн кӕндзысты. Ӕмӕ дард куы сгуыпп кӕна йӕ артдзӕсты, Дӕ алыварс дӕ фӕлмӕн цот куы сиу уой, Уӕд мӕныл ӕрзайдзӕни цыппар цӕсты, Хъуамӕ дын дӕ цинтӕ фенон иуыл. Цас ӕмӕ нӕм цас фӕлмӕн лирикон зарджытӕ ис, адӕймаг сӕм хъусынӕй дӕр нал фефсӕды. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон фысгӕйӕ цалдӕргай ӕхсӕвтӕ сӕ цӕстытӕ не рцъынд кодтой се рхъуыдыгӕнджытӕ. Цырагъы рухсау нын нӕ программӕ барӕсугъд кӕндзӕн Кочысаты Мухарбеджы ӕнӕмӕлгӕ ӕмдзӕвгӕ «Сау цӕстытӕ». Ӕрдзурдзыстӕм ыл Тъехты Тамерланимӕ. Тамерлан, мах абон равзӕрстам Кочысаты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕ «Сау цӕстытӕ». Йӕхӕдӕг у хӕстон поэт, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ лирикондӕр ӕмдзӕвгӕ кӕцы уыдис, уый равзӕрстам. Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дӕр Кочысаты Мухарбег уыдис хӕстон фыссӕг, хӕсты азар кӕй басыгъта, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай уый у уыцы фӕлтӕры хӕсты чи байсӕфт ирон фӕсивӕдӕй ӕмӕ йӕхи ног тӕваг чи бахастаид ирон литературӕмӕ, уыдоны тӕккӕ ирддӕр минӕвӕрттӕй иу. Мухарбег фӕцарди нымадӕй 24 азы, уымӕй фылдӕр ын хъысмӕт нӕ радта. Уый фӕстӕ фӕмард Украинӕйы зӕххыл тохы. Фӕлӕ Иосы цы йын бантыст ацӕрын, уыдонӕй ӕвӕццӕгӕн иу авд азы бӕрц, 7 азы бӕрц фыста ӕрмӕстдӕр 7 азы бӕрц ын бантыстис. Иуӕй йыл бирӕ дзурын нӕ хъӕуы уыцы ӕмдзӕвгӕйыл цӕй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ рагӕй сси адӕмон. Ацы ӕмдзӕвгӕ фыст ӕрцыди хӕсты размӕ, 1930 азы. Хъуыддаг уый мидӕг имӕ йын уыди ӕнкъараг уд, ӕнкъараг зӕрдӕ, уыдис ӕм ӕвӕджиау курдиат, ӕмӕ йӕ уыцы курдиат кодта размӕ ӕмӕ йӕ уыцы курдиат, уыцы уӕлтӕмӕнады тыхӕй хайджын кодта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, цы хӕсты размӕ йын ныффыссын цы бантыст, цы хӕсты рӕстӕг цы фыста, уыдон иууылдӕр рауадысты лирикон ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ фӕндыди уарзын, фӕндыди йӕ, цӕмӕй хорздзинад уӕлахиз кӕна кӕдфӕнды дӕр, уыцы хӕсты тӕмӕн дӕр. Тамерлан, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын радзур ацы ӕмдзӕвгӕйы истори. Цыфӕнды рифмӕгонд рӕнхъытӕ дӕр цавӕрдӕр музыкӕйыл ӕвӕрӕн ис, ӕмӕ дзы зарӕг хуыйны зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн и. Фӕлӕ ахӕм хуызы фӕлвых зарӕг адӕм зӕрдӕмӕ нӕ бахиздзӕн, ӕмӕ ахӕм хуызы уӕлӕнгай хъуыдытӕ адӕм нӕ зардзысты мӕ сӕ нӕ агурдзысты. Германы ацы ӕмдзӕвгӕ чи у сау цӕстытӕ, уым та иунӕг уӕлдай ныхас дӕр нӕй, иунӕг уӕлдай хъуыды дӕр дзы нӕй, у тынг ӕлвӕст, фӕлӕ дзы уыимӕ уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ баиу ис, ӕмӕ уый у стыр диссаг. Ӕмӕ дзы уыцы ӕнкъарӕнтӕ кӕй баиу сты, уыцы мидис дзы кӕй ис, ӕмӕ дзы уыцы. Лирикон ахастдзинӕдтӕ кӕй, уыдон иууылдӕр адӕмы сразӕнгард кодтой зарӕгыл скӕнынмӕ. Уӕвгӕ та ӕмдзӕвгӕ куы кӕсай, уӕд йӕхӕдӕг дӕр адӕймаджы зарын кӕны, йӕ миддунейӕн змӕлын кӕны ӕмӕ уымӕй у диссаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй йын фӕзындис адӕмон музыкӕ фыццагдӕр ацы адӕмон музыкӕйыл йын фыс ӕвӕрд ӕрцыди фыццагдӕр ацы ӕмдзӕвгӕ. Уый фӕстӕ йын скодта музыкӕ ныффыста кӕд нӕ рӕдийын уыд Махъоты Ацӕмӕз дӕр ӕмӕ йӕ нӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕй, стӕй нӕ нырыккон зарӕггӕнджытӕй дӕр бирӕтӕ зарынц. Ердзы фыццаджыдӕр мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы фӕнысангӕнын хъӕуы Мамсыраты Тасолтаны, Балаты Валодяйы, Цырыхаты Мураты, Саккаты Валерийы. Ерӕй уыдон зарыдысты ацы зарӕг. Ӕмӕ ма куыд загътон, афтӕмӕй ма сын ис уыдонӕн фӕдонтӕ дӕр, ныр дӕр ӕй чи зары, ныр дӕр ӕй чи парахат кӕны, ацы зарӕг ӕмӕ уыимӕ ацы ӕмдзӕвгӕ дӕр. Куыд диссаджы фӕзилӕн дзы равдыста Мухарбег. Йӕ уарзон чызг ацыдис, цӕй тыххӕй ацыд ӕмӕ цӕй тыххӕй фӕхицӕн сты, уый ӕмдзӕвгӕйӕ бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ дзы ис ахӕм диссаджы ӕнкъарӕн, зӕгъгӕ, дам, уыцы чызг ахӕм ахастдзинад кӕмӕ дардтон, уыцы чызг ӕндӕр лӕппумӕ ацыди ӕмӕ ӕндӕр лӕппуимӕ йӕ амонд сарӕзта. Ӕмӕ, дам, уыцы лӕппумӕ хӕлӕг кӕнын, мӕ уыцы лӕппуйӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕрмӕстдӕр хорздзинад. Ир ахӕм хуызы зӕгъын, уарзондзинады лирикӕйы ахӕм хуызы ӕнкъарӕнтӕ бавӕрын, уый ныртӕккӕйы поэттӕй дӕр ӕмӕ уӕды рӕстӕджы поэттӕй дӕр бирӕты къухы нӕ бафтыдис. Тамерлан, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма бакӕс фӕстаг рӕнхъытӕ, кӕд дӕм сты, уӕд. Табуафси, табуафси. Цӕмӕй йӕ... О, мӕнӕ, зӕгъӕм, Иры мӕнӕ афтӕ сты уыцы рӕнхъытӕ. Тӕхуды, абон та кӕй тавынц, сӕ хъармӕй рухс хурау фӕлмӕн, тӕхуды, афтӕ тынг кӕй уарзынц, куыд уарзтой цардуалдзӕджы мӕн. Ӕхсӕв цӕстӕлы. Литературон уацмыстӕ тӕлмац кӕныны хъуыддаг иуӕй-иутӕ хонынц дыккаградон куыстыл. Ома зӕгъынц, цӕттӕ текстытӕ тӕлмац кӕнынӕй зынӕй цы ис. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг хаттӕй-хатт уацмыс ныффыссынӕй зындӕр рауайы. Ӕмӕ тӕлмац кӕныны сусӕгдзинӕдтыл та аныхас кӕндзыстӕм фыссӕг Хохойты Энверимӕ. Уый канд тӕлмацгӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинад тауӕг дӕр. Зӕгъ-ма, цӕгӕйдӕр зындзинад цӕй мидӕг ис тӕлмац куы кӕнай, уӕд? Тӕлмац кӕнун ӕнцон нӕй. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ гъуди кӕндзиайтӕ Василий Андреевич Жуковский ма загъта, тӕлмацгӕнӕг ка ӕй, е, дан, ӕй, значит, прозе ихуӕрст, поэзий ба ӕй нихмӕлӕууӕг. Ма фиццаги-фиццагидӕр гъӕуама хе тӕлмац кӕнай, кӕци ӕвзагӕй, уони ӕвзаги истори зонай, удта оригинал зонай, удта ма дӕлрӕнхъонтӕ фӕккӕнунцӕ уони. Удта, значит, уаджемистӕ дин ратдзӕнцӕ, ма ахъаппа кай тӕлмац кӕнгӕ уотӕ лӕдӕргӕ нӕй, ма гъӕуама еу дзурдӕй иннӕ дзурдмӕ дословный перевод е раст нӕй. Мӕнӕ нӕ журналтӕмӕ дӕр фӕккӕсун, ма и тӕлмацтӕ кай фулдӕр хӕттити фӕуунцӕ дӕлрӕнхъон тӕлмацтӕ. Ма е тӕлмац нӕй. Ес аййевадон тӕлмац. Ес мӕнӕ Николай Гумилев, зӕгъгӕ, уӕхӕн адтӕй финсӕг Сергей гъудей кӕнис. Поэт уале фехстуйди. Ма уомӕ фарас заповеди ес тӕлмац кӕнуни туххӕй. Тӕлмац кӕй кӕнай, уыцы уацмысы хъуамӕ батайай. Мӕнӕ дӕхӕдӕг кӕй фыссыс, уым куыд батайай, афтӕ куы нӕ батайай. Со автор. Уӕд дзы ницы рауадзӕни. Нет. Уый уым, уым курдиат хъӕуы фыссӕджы, фыссыны хъуыддаджы цы курдиат хъӕуы, уым дӕр хъуамӕ уыцы курдиат уа. Ӕндӕр искӕй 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 фыстӕм куыд ӕрбадзӕгъӕл уа, мӕ куыд бафснайай, афтӕ нӕу. Уым, уым дӕр уыцы куыст кӕнын хъӕуы. Ерын мӕнӕ дӕнцы кой фӕкӕнӕм мӕнӕ Бестауты Георгий куыд ратӕлмац кодта Руставелийы, уый у ӕмбисонды скъола. Уый ахӕм диссаджы, ерын гуырдзиаг ӕвзаг нӕ зоны дӕр, фӕлӕ чи зоны, уый уый нӕуӕг кӕсай, уӕд куыд уым цыдӕр ӕздӕхӕнтӕ и гуырдзиаг. Мӕ сӕ куыд ӕрцахста, мӕ сӕ куыд сарӕзта, уыдон диссӕгтӕ сты, уый стыр диссаг у. Энвер, зонын ӕй, Кӕсӕг-Балхъары дӕр вӕййыс, Кӕсӕг-Балхъаримӕ дӕр баст дӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, уым адӕм куыд кӕсынц, сӕ литературӕмӕ сын сӕ поэзи куы тӕлмац фӕкӕныс? Рагӕй-рагӕмӕ дӕр синхони хӕццӕ гъӕуама лимӕнӕй цӕрӕн, уой туххӕн ӕма дӕ синхон кай уоми скъӕрнӕг ку арт, уӕд дӕумӕ цӕудзӕй, удта нӕ хестӕр фӕлтӕртӕ ка адтӕй, етӕ лимӕнӕй цардӕнцӕ. Нур райсиан дӕлӕ Хетӕгкати Къоста ма уонӕмӕ Абайтӕй музыкант адтӕй. Етӕ куд дууӕ ӕнсувӕри уотӕ цардӕнцӕ. Уордигӕй хӕстӕгдӕр нури догӕмӕ ку рцӕуӕн, удта Кайсан Кулиев ӕма Джусойти Нафи кӕнгӕ ӕнсувӕртӕ адтӕнцӕ. Удта Адам ӕма Алим Кешоков, нӕ? Махмӕ ахур кодтонцӕ пединститути, ами фӕцӕнцӕ. Удта фара адтан, значит, Кӕсӕги литератури бундорӕвӕрӕг этот, Бечмырза, Бекмурза Пачев, е ирон хуӕрифурт адтӕй, Слонати хуӕрифурт. Хъобайнаг ӕма Асиат адтӕй. Ма уой игурӕн бони дӕр адтан. Ма уой Иристони беретӕ нӕ зонунцӕ, е ирон хуӕрифурт ке ӕй, уой. Ма уой бӕрӕгбони дӕр фембалдан. Удта фарӕ значит, мӕнӕ нӕ Цӕдесы кӕй Финсгути Цӕдеси сӕрдар Агънати Гӕстӕн ӕма Кӕсӕги Финсгути Цӕдеси сӕрдар Муталиб Беппаев етӕ бадзубанди кодтонцӕ, ма дан цӕмӕй фиццаг бастдзийнадӕ ка адтӕй, ма дууӕ дони кай уони нӕуӕгӕй бабӕй хетис кӕнӕн, ма кӕрӕдзей уадзимистӕ тӕлмац кӕндзиан, зӕгъгӕ. Ма фарӕ Кӕсӕг ӕма Асси Балхъари финсгутӕй ратӕлмац кодтан, значит, еу инсӕй авторей. Ма рацудӕнцӕ Мах доги еуӕндӕсӕймаг номери, ма Ирӕфи цуппӕрӕймаг номери ратӕлмац кодтан. Идзуолдӕр дӕр архайдиан, нур ба финсгути цӕдескай гӕстӕн бадзубанди кодта фарӕ Грознай адтан, мӕнӕ стай анзи адтӕй сӕ кӕдӕй финсгути цӕдеси рантӕстӕй. Уӕдмӕ бӕрӕгбон адтӕй, ма уоми, уоми дӕр сӕ фенсгути Цӕдеси сӕрдари хӕццӕ бадзубанди кодтонцӕ, ма нур ба махонтӕ уоми тӕлмац кӕндзӕнцӕ ма Грознай рацӕудзӕнцӕ. Война хуннуй уонӕмӕ журнал, уоми цӕуй цӕцӕйнаг ӕвзагбӕл ма уруссагау. Уони финстӕ ба гъӕуама мах ратӕлмац кӕнӕн. Уӕхӕн куст цӕуй. О, Кӕсӕги ба ӕндӕр бонтӕмӕ дзурдтонцӕ, значит, ӕссон журнал «Балхъайраг» хуннуй Мингитау, ӕссонау ӕнӕуой ба Эльбрус. Ма сӕйраг редактор ӕй Аскер Додуев, ма телефонӕй загъта, Енвер дӕ хуӕрзӕнгорӕггаг мӕн, мӕнӕ дан гъӕуама фиццаг номери. Ма фарстон зӕгъун, ке финстӕндӕртӕ ма дан уой нӕма зӕгъӕн. Цалинмӕ дан ӕфсийнӕ къеретӕ не рбахӕссуй, уӕдмӕ дан къерети кой нӕ фӕккӕнуй, зӕгъгӕ. Так что Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕдӕ мах цалынмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ фенӕм. Так что кӕрӕдзей гъӕуама зонӕн, ӕрвадтӕлтӕ ан, синхӕнттӕ ма еци куст кӕрӕдзимӕ тынг баст сты. Баст хабар. Хуӕрифурттӕ дӕр ес, кӕсгон хуӕрифурттӕ дӕр, ирон хуӕрифурттӕ дӕр, Литература. Литература дӕр баст ӕй. Еныр цӕгӕй мӕнӕ афтӕ хъуамӕ уа, мӕ мах нӕ сыхӕгтӕ литературӕимӕ хъуамӕ гом Советон рӕстӕджы тынг бацыдысты. Стӕй фехӕлдысты. Мӕнӕн мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы... Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд уый дӕр фехӕлди. Стӕй мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы ис цыдӕр змӕлд ис нӕ махырдыгӕй. Мах. Ардыгӕй цӕуы, амедингӕнджытӕ ардыгӕй. Энвер, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын цы ӕмдзӕвгӕтӕ ратӕлмац кодтай, уыдонӕй дӕр иу бакӕс. Ну, уӕдӕй куд загътан, уотемӕй кӕсгон ӕма ассектӕ ратӕлмац кодтан. Ма мӕнӕ Аскер Додуев, зӕгъгӕ, журнал цӕмӕ ес Эльбрус Мингитау, уой сӕйраг редакторӕй косуй. Ма си еу ӕхсӕз ӕмдзӕвги ратӕлмац кодтон, фал си еу бакӕсдзӕн. Амонд мӕнат. Дӕу байрон хумбӕл архайун, мадӕ цӕмӕй ма уарзон, не скъунуй нур дӕр майӕй ӕууӕнки фӕстаг халӕндон. Минкъий нӕдтӕбӕл не руадтӕн, дзиллӕй берӕ базудтон, не розалдӕн зӕрдихаттӕй нур дӕр ма дӕн уарзунгъон. Дӕумӕ турнунцӕ балдетӕ хгӕдцӕстӕй мӕ размӕ, нӕ лӕдӕрунцӕ мӕ зинтӕ ӕнӕ дӕу нӕ фӕразун. Карзӕй-карздӕр тӕстесӕнӕ расуггӕнгӕй вдесуй хе. Куд даргъдӕр ӕй фесмӕ цӕуӕн ӕй цубурдӕр уотӕ е. Энвер стыр бузныг. Дӕ фарн бирӕ. Бирӕ сты ма нын дӕ курдиатӕй нӕ зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕны. Ахӕм арфӕ. Саурак. Цы у литературӕйы рӕзт ӕнӕног ахорӕнтӕй? Ӕрыгон туг кӕм нӕ уа, уым нӕй фидӕн дӕр. Хуыцау хорз мӕ ирон литературӕ уыцы хъуыддӕгтӕй нырма хуыст у. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн нӕ рубрикӕ «Ӕвзонг талатӕ». Ӕмӕ нӕ уазӕг Бететы Фатимӕ. Фатимӕ, иу гыццыл уал демӕ базонгӕ уӕм, дӕ хорзӕхӕй радзур ма поэзимӕ де ргом куыд раздӕхтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд бауагътай, уый тыххӕй. Поэзийы кой куы кӕна адӕймаг, уӕд ӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхи барӕй ӕмӕ йӕхи фӕндӕй йе ргом ничи раздахы. Кӕд уый ӕцӕгӕйдӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы вӕййы, уӕд ӕм раздӕр уа, фӕстӕдӕр уа, уӕддӕр ӕрцӕудзӕнис. Сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд бирӕ уарзтон чингуытӕ кӕсын, ӕмӕ мӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый цыдӕртӕ мӕм дзы бахъардта. Мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг истон алыхуызӕн уацмыстӕ, фылдӕр кастӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн фыст уацмыстӕ, уыдон та вӕййынц ӕнкъарӕнджын, вӕййы дзы цавӕрдӕр рухс хъуыдытӕ, хӕлардзинад, ныййарджытӕм уарзондзинад, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, диссӕгтыл ӕууӕндын фӕкӕнынц адӕймаджы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уыдон дӕр мӕныл цавӕрдӕр тӕваг ныууагътой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыссын дӕр мӕхӕдӕг раджы райдыдтон, ӕртыккаг къласы куы ахуыр кодтон, уӕд. Мӕ фыццаг фыстон раст зӕгъгӕйӕ уырыссагау, иронау та ӕрмӕстдӕр ирон филологийы факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд райдыдтон фыссын. Мӕ фылдӕр чингуытӕ уырыссагау кӕй кастӕн, уымӕй раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, фысгӕ дӕр уырыссагау уый тыххӕй кодтон, фӕлӕ мӕ ахуыр ирон ӕвзагимӕ кӕй бабастон, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕсын райдыдтон иронау ӕмӕ мӕ хъуыдыкӕнынад дӕр рӕзын райдыдта фылдӕр ирон ӕвзагыл. Райдайӕн кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыдис иунӕг цыппар ирон ӕвзагӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сывӕллон истӕуыл куы фӕархайы, мӕ йын куы нӕ фӕуайы, уӕд ӕм уӕд ӕм ӕвӕццӕгӕн хъыг ӕркӕсы, ома мӕнӕ иннӕтӕ мын куы уайынц, уӕд мын ай цӕуыннӕ уайы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕз дӕр тынг бирӕ рӕстӕг райдыдтон хардз кӕнын ирон ӕвзаг ахуыр кӕныныл ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр дӕр уӕд бауарзтон. Ахӕм цыдӕр принцип мӕм фӕзынди, ома цӕмӕ мын хъуамӕ уа мӕхи ӕвзагӕй ахӕм бӕрӕггӕнӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ стӕй уӕд хистӕр кълӕсты ахуыргӕнгӕйӕ арӕх архайдтон олимпиадӕты, скъоладзаутӕн ӕрвылаз цы олимпиадӕтӕ арӕзт фӕцӕуынц, уыдоны ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр цыдис ирон ӕвзагӕй олимпиадӕты архайын. Ӕмӕ уӕд мӕхицӕн сбӕрӕг кодтон мӕ царды дарддӕр фӕндаг, ӕнӕмӕнгӕй ирон филологийы факультетмӕ кӕй бацӕудзынӕн, уый ӕмӕ мын уый сбӕлвырд кодта, царды цы фӕндагыл цӕудзынӕн, уый дӕр. Бузныг, бузныг, Фатимӕ. Фатимӕ, уӕдӕ ма мын зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, ирон филологи ныртӕккӕ ахуыргӕнӕгӕй кусыс, афтӕ нӕу? О, вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕцыдӕр студенттимӕ фӕныхас кӕнӕм литературӕйы тыххӕй дӕр, поэзийы тыххӕй дӕр, фысгӕ чи кӕны, ахӕм студенттӕ дӕр нӕм ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ Хуыцауӕй, Хуыцауӕн бузныг уый тыххӕй. Ӕмӕ куы сӕм вӕййы фӕрстытӕ, уӕд фӕрсгӕ дӕр фӕкӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕхи фӕлтӕрддзинад дӕр нырма уый бӕрц нӕу, цӕмӕй искӕмӕн цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ бӕлвырдӕй дӕттон, фӕлӕ уӕддӕр уыдонимӕ абаргӕ уӕддӕр фылдӕр у ӕмӕ кӕм цавӕрдӕр лыстӕг момент вӕййы сӕ рӕнхъыты ӕмӕ йӕ мӕ бон бараст кӕнын вӕййы ӕмӕ мӕнӕн мӕхицӕн дӕр уый ӕхсызгондзинад фӕхӕссы, куы сӕ фӕфӕнды мӕнӕ бафӕрсон, зӕгъгӕ. Де мдзӕвгӕты сӕйрагдӕр темӕтӕ цавӕртӕ исыс дӕхӕдӕг? Адӕймаг зӕххыл куы цӕра ӕмӕ бахатыр кӕнут мӕ йыл цӕстытӕ куы уа, уӕд йӕ алыварс цард уындзӕн, ӕмӕ ма йын зӕрдӕ куы уа, уӕд ма уыцы цард ӕнкъаргӕ дӕр кӕндзӕн. Ӕмӕ йӕ ӕцӕгӕйдӕр куы нкъара, куы йӕ уына ӕмӕ йӕ дзӕбӕх куы ӕмбара, уӕд царды цы уыны ӕмӕ дзы вазыгджындӕр цы и, ахсджиагдӕр цы и, фысгӕ дӕр уыдоныл кӕндзӕн. Хъуыды цӕуыл кӕны, фысгӕ дӕр уыдоныл кӕны. Ӕмӕ ӕз фылдӕр фӕфыссын, мӕнӕ адӕймаг йӕ царды фылдӕр цы фӕуарзы, ӕцӕгӕйдӕр уыцы темӕтыл, зӕгъӕм, райгуырӕн бӕстӕ, адӕмы, адӕм. Мӕ сӕйраг темӕ у адӕм, адӕмы ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ. Уыдон вӕййынц алыхуызӕн. Зӕгъӕм, уыцы иу темӕйыл дӕр мӕнӕ иу рӕнхъ куы радтай дыууӕ фыссӕгӕн кӕнӕ дыууӕ поэтӕн, уӕддӕр ыл ӕндӕрхуызӕн ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссысты. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр иу предмет йӕхирдыгӕй фӕуыны, йӕхи хуызӕн фӕуыны. Мӕ дзы иу адӕймаг цы фена, иннӕ адӕймаг дзы уый нӕ фендзӕн. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ темӕтӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй алыхуызӕн сты, уымӕн ӕмӕ мӕм алцыдӕр кӕсы цымыдисаг. Царды цыдӕриддӕр и, уыдон мӕм кӕсынц иууылдӕр цымыдисаг. Мах рӕстӕджы литературӕ поэзийӕн дӕр, прозӕйӕн дӕр ахӕм авналӕнтӕ, сӕ авналӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕкъаддӕр сты, фӕкъуындӕгдӕр сты ӕмӕ адӕмы ӕвӕццӕгӕн ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны бӕстондӕр равдисынмӕ нӕ дуджы миниуджытӕ сӕ уацмысты ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ ахӕм стыр уацмыстӕ нӕ рӕстӕджы хицӕндзинад ӕххӕстӕй ӕмӕ ирдӕй чи равдиса, ахӕм уыйбӕрц уацмыстӕ нӕма фӕзындис. Ӕз дӕн къӕвда. Кӕуын ӕхсӕвӕй бонмӕ. Ды та дӕ хур, дӕ бахудты ис цард. Дӕуимӕ баст мӕ хъысмӕт у кӕронмӕ. Ӕртхутӕг дӕн, ды та дӕ судзгӕ арт. Ӕз дӕн ӕхсӕв зымӕгон ӕмӕ уазал, ды та дӕ раст сӕрдыгон бонау хъарм. Дӕ мидбылхудт дӕ рухс цӕсгомыл хъазы. Зӕххы хӕрзтӕй бӕркадджын у дӕ арм. Ӕз дӕн стъалы дард ӕмӕ ӕгомыг, ды та дӕ мӕй, ды райхъал кодтай мӕн. Ӕнӕ дӕу зӕрдӕ уарзын дӕр нӕ комы, ӕнӕ дӕу нӕй мӕ зӕрдӕйӕн цӕрӕн. Ӕз дӕн ӕнӕтых урс ӕврагъ цъӕх арвыл, дымгӕйау ды дӕттыс фӕндаг мӕнӕн. Ды дӕ ӕнус, ӕз дӕн уысмау дӕ арфы. Ды дӕ цырагъ, ӕз та дӕ аууон дӕн. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ цырӕгъты рухс фӕмынӕг, фӕлӕ нӕ ахуыссыд. Поэзийы артӕн ахуыссӕн нӕй. Иннӕ хатт та сӕ тынгдӕр ссудзын кӕндзыстӕм нӕ ног уазджытимӕ, се сфӕлдыстады тӕмӕнтӕ калгӕ цӕхӕримӕ. Стыр бузныг. Дзӕбӕх ут.